Uwo munsi twama tugira kuva mu mwaka wa 2006, kubera nariko ndaganira n'abana, hanyuma umwana ndamubajije, hariho umwana nabajije bose mbere: "Mbega umunsi mwaba mukunda mu mwaka n'uyuhe?" Umwana aravuga ati: "Uwo nkunda ntawo nzi, muga ndazi umunsi nanka, ndanka Noweli." Ndamubajije igituma, acambwira ati: "Uwo munsi n'abana abavyeyi bakenye cane bararonka n'agafanta." Birambabaza, camvuga nti: "Ndabemereye ko mutazosubira kugira ku gahinda." Ni ukuri Imana iranyumva, izomfasha. Navyemeye ata buryo mfise. Hanyuma imyaka ya mbere nkataka abantu bafise amamangazini bakampa utuganuke, nkataka abandi Brarudi, tukagira iminsi mikuru. Muga tumaze imyaka igera 10 uwo munsi mukuru tuwukora tutarinze kuvunika, kuko nabonanye n'utwara Interpetrol, Imana imuhezagire, ndamubwiye iyo ingene naganiriye n'abana, acambwira ati: "Ni ukuri ico gikorwa ndacishinze, ku mwaka ku mwaka nzoza ndabaha uburyo bwo kugira umunsi mukuru abo bana." Mbere yavuze ati: "Nahora ntanga amahera, ngakora ama agenda, ngakora ama calendrier abantu bashira mu ma tiroirs, kandi noshobora kunezereza ibibondo." Niho vyahereye rero, ku mwaka ku mwaka turahimbaza uwo munsi. Mwabonye abana basa neza, baba bambaye agahuzu gashasha, uturato dushasha, mbere tukabaha n'utuganuke. Hari ivyo ngira ngo mwabonye tubaha mu bupake bwiza, kuko tugitangura twashira muri ya ma emballage umuntu aca yugara, abana bakaraba iyo emballage, bakaba bashaka iyo emballage nayo, bakaba bayikunze ko ari ubwa mbere bayironse, ariko bagashaka n'ibiri imbere, ugasanga barabuze ico bakora. Hama duca dutora umugambi wo kugura zirya emballage zisanzwe ari nziza, baronka ibiri indani, bagumane na karya ka emballage. Baduhaye ama cadeaux kandi batwambitse, bampaye ishapo, umupira, ikabutura n'ibirato. Numva nezerewe cyane, ndabashimiye cyane. Bazohore baratugirira umunsi mukuru, nanjye nzobasengera. Je numva nezerewe cyane vraiment, byaturyoheye twese n'abo twari kumwe. Baduhaye ama cadeaux, batwambika, ndabashimiye cyane bose, Imana ibahezagire.